gas robo manthokliya ka borni thapa baise magi songma tongsiyo oh thingto sini gari ban phaina sini gari ban ho bo hon chalawa tabuk hingkai yang borni thapao a basa khlailai tongo a yok tongo ta ko dipur tabuk ko sarbar ta hairok baijo tongo hingkai sari ko hingkai anoko borok phainai tabuk chung serano maisar nai duita baji ta khata duita do hingkai yang hingkai oh endi hingkai a baja khai tongo a baja borni thapa bai hingkai gas bai tabu gas manthokliya gas budam parijak ma manthokliya ma bai ke borni thapa masala taho light nu ko chai ni tong ka hingkai phai di no muk nai and oh a baja khai tongo na na sidi ya dia ya sila si dia ay mo snai tong sibu camera snai liya ama snai tong siu naidi kon ani bablu ni bonju singke de bazar thangsak langa ke bazar ni boni bakai mathia ngo golden color ni tui phayo kata naithuk saka hangka bangke bono kandri mani se aga bon urupani tong yada abnu se kholok na se nailiya apti double khikani tong khabo amni pori hingke bono boni eko agi bono oro kari mani himri mane oro kari ri kam se aram nangjakli ata tabu hingke asik agi ni haike tabu hingkai naide oh tui tabu kam takari korama tui gamlang na han jengke te gamlang ata abo tui miktong khol nai sin logo no sin bari to miktong hingkai yang ko pikirin dar mai keteng ke bang ma tong elengsa ka tabu khol nai nomor nuk bangan na khalai kan tui klai ka sekalai ka hai ka sebesin khalai ka tabu khol yang gagai ko tik boundary khai dai ka agi ang hamjuk sokpai puru hingkai amsuk se kak ya do iko mo itong ya de amsuk gar tong man ta ha ke wati phayo bosor wati phayo tui kusum mi tong ha nga ke kwa goi ati ning thangba khata jaga chikon chokai tini nokla rok kitabuk obno khol elengsa kholman baguse oro nokhari phayo elengsa koto iko सब elengsa thokjak comment khai sari tei like khedi ani video no te follow khlai di hambai ani video na nai tongmani bagoi gang elengsa kholnai iko tabu kholnai iko kebangma kholi paikhe oh yang di gini rok khorbayan kholere khonam am haida ke bang suka pura takari thaisa gamlang thaisa ang taike iko pura kholere khonam sungru yakse muthak simaliye bang pakhilik sukabo jaga mon taika aro basa ka kapik jakno kitabuk lang thang lai grana Jeng tabuk ke sarini sal kesang engke tongkaba engke sini no gana wono dugan tongo ke jeng oro berai tong phailayo dara songni dugan ta ke oro belakene tong tok sugono bar sip dam thanda te lama kinar ma bai ke borok thango phayo nai tong mano ta oro ke aram nango engkai jeng oro no berai tong jaku ko sarik rok engka kai engke yang baba sang banai sing tini jeng oro tong phailaika
Hingke yang ani sera hingke naidi gari rok borok rok tei cycle rok naibe meya hingke tongka bo boni dara bai achugui tongka ta hingka ke chwng swrapsa oro tonglaikha. Finally tabuk hingke chwng amasoro nasing tongmani hingke ke sok paika borok bo hingke dukan ni simi no chwng gari kawi thangui tonglaikha hingka yang tui thangka hingke chini nok boundary ni kinaro sogui o ta apaka chwng yang tui thang tonglaikha gari bo tongma ba hingke chwng gari ni nok khorui bari o haplaimani se naili ani cherai tamung tongkha boni chuchuro nasingke tongo bobai bamjaknani hinui tasike boni chuchuro ke hamjago ke hamjago bono nasingui tongkha hingkhe chwng amoni pore hingke chwng thangui tonglaikha jonok mungsa manui rok tui yakui hingke ama song boni busuno oro se phaima ba hingke kisa chajaknai tui phaio phol phokora rok tei mikitik rok kisa misa tui phaikha hingke aboni pore hingke borok no ang kisa thanda rok khanai hingke obo wngka hingke do orange ni hingkai sprite rok manliya ba orange ni nakha hingke ang oro kisa lebu add khlairi rwnai bahai motom wngsugo tamo rika khe thogo hingkai sprite rogo pulka hingke stebo thogo hingke ang orange jagao sri risio hingke kisa o lebu bahaske bahai motom bwla ba kisa bahaini bagui rikha ta. Ready ingpaikha hingke tabuk borok no twlangui khani sinai ke tei oro tongo momphol berai paikha ke aboni pore hingke chwng wngka mogodam bo borok tubui phaimani hingke chwng abono logi logi no thapao hor khlainai rukha rumani pore hingke chwng tabuk chalainai obo hingkai to mai minute taske thogo tabuk chwng chalaigrana. Papa phaika papa. Kalau tak sok pintu tu. Ya tahu papa. Lại phaika papa vâng con là khai ja lại chát phaika chát này thì yang sik lamak ke ni dak to pro pere phaisa a pro watch pam phaisa ho tini phaika ga makan ma to sa di paras phai Tong thok kha. Tong thok đây cho nó này tong có para lại rồi khai đi. Pro khai comment cái sao đi. cứ bức khai anh muốn nói cứ bức khai ai mau sekarang semua Mumpu vậy. oh in muốn nói hả ai in muốn nói mắc in bu mas không to sih kayak mau nói mắc Muốn này phải muốn này. cái tao bro nó mày sao Muốn này sẽ chả cho này tong trở lại cái thủ sát muốn này. cái tao bro nó mày rồi đấy đó là cái bro tơ thủ ya nó bro nó mày sao rồi cái yang asal phải tao cái này thì yang si kelamak này rồi yang cái này nè Hai. tươi yang thay mày có biết không Các bạn sẽ ăn sinh vật đúng không? tabung hingke chwng maijai tonglaio hingke ang kai tabo sawi se jai tongsiwo yang ama song jotono maija laijak ke ani cherai thunan musung jagui tongkha ta angka ka bagui hingke dakti sawi boni oro thanai cherai no muthunani bagui hingke ang bagui basawi maijawi tongkha ang hingka ke talnai thok ungsuka hingke naili yang thanai paikha bro min song papa song mama song thang paikha cherai khayang buskang no khai to tini ni bai khai to kusang ang sinai video tai buskang katal video to bai ban cherai firana kayang bye bye iko naidi ani cherai hingke to bonju susong thana naimase hingke bobo thana ni hinui wngko gari ni bagui ta bo hingka gaske gari ke hamjago am bagui logi ma phaika ang bo ke bon muthunani hinde bogo peno gari bai mani se amte ingui matong phailaiga chwng gari o.